Hello, good morning everyone. Itia khobor ekta jani pai ase, itu ami khan Kiphire district under Sechung area, Olmor village te ekdum heavy storm ahi kena ghor khan bishi damage hoise. Itia tak bosti te manu ki ki hadsa hua tu eku nai, jokhom kura eku nai, hoile bi ghor khan, properties khan tu pura damage kuri kena ase. Itu clip apni khan dekha ase. To ami khan government side te kobole mon ase, itu khan sai dile kiman bi bhal hobo koi kena government khan logot bi request kura ase. Kiman jon para itu video sai ase, sob manu para tai khan nimite prarthana kuri dibi de koi kena apni khan sob logot janai dia ase. Thank you. Next video te log kuribo. Bye bye.